Артур Дмитриевич Федоров, мастер спорта международного класса по вольной борьбе. Родился 3 января 1971 года в селе Чемуйки Мегино-Кангаласского района в семье Дмитрия Дмитриевича и Тамары Егоровны. Вольной борьбой начал заниматься в 1982 году, а с 1985 года начал тренироваться в Майнской спортивной школе под руководством Василия Уварова. С 1989 года служил в армию СК-20 города Хабаровска. В 1994 году в турнире на призы Ивана Ярыгина стал серебряным призером, 57 килограммов. Участник Кубка мира в Канаде городе Эдмонтон. Участник Олимпийских игр 1996 года в Атланте в составе сборной Казахстана. После окончания карьеры работает тренером. Үтүө кэһэнэн биир дойдулаахтарбыт. Майатааҕы оҕо тустуу оскуолатын 20 сыллаах юбилейын көрсө биһиги бүгүн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр биһиги биир дойдулаахпыт международнай кылаастаах спорт маастара Артур Федоров. Дьэ, Артур, биһиги саха дьоно буоларбыт быһыытынан кэпсээммитин бу хантан ханнаах, кимтэн кииннээх диэнтэн саҕалыахха, баһаалыста даҕаны сиэннэрэргэр. Мин 1975 сыллаахха Чаҥыйка нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүтүм. Онно төрөөн бараммын бэһис кылааскалы ол дэриэбинэбэр оскуола үөрэнэн бараммын алтыс кылаастан спортивнай школа тустуунан дьарыктанарга Баҕаналаатым. Мин онон алтыс кылаастан Төхтүр оскуолатыгар бараммын Неустроев Петя Андреевич солдатынан алтыс-сэттис ахсыс кылааска онно аҕалаабытым. Тустубун. Онтон тохсус онус кылааска Василий Петрович Уваров салалтатынан оскуоланы онно түмүктээммин куоракка киирбитим. 1997 сыллаахха. Онно онтон ата билигин үрдүкү оскуола маастарыстыбатыгар дьарыктана сылдьабын. Дьэ бу биһиэхэ остуолбутугар сүрдээх элбэх араас мэдээллэр, бу тустууга кыайан ылбыт мэдээллэрин, буклеттар, кинигэлэр, журналлар сыталлар. Дьэ биһи бу мантан быһа тардан аҕыйах мэдээл бу ис хоһоонун кэпсиир эбит буоллахха, дьэ бу, бу мэдээлтэн саҕалыахха, Мэҥэ Хаҥалас спартакиадата диэҥҥэ Бу бастакы миэстэни ылбыт мэдээлим баҕас бу туһунан кылгастык кэпсээр. Маны хаҥаспытыгар бу былырын саас сайын ыһыах бириэмэтэ буолбут күрэхтэһии. Мэҥэ администрацията онно тэрийбитэ ол күрэхтэһиини. Онно бастаабыппар. Бу буоллаҕына биир эмиэ дьикти мэдээл кэллэ Павлодар 95 диэн спартакиада Республика Казахстан. Так манна эмиэ бу Ну чемпионат Казахстана бастаабытым этэ. Онно аны чемпионат Казахстана бастааммын аан дойду уонна Азия күрэхтэһиитигэр кыттар быраабы ылбытым. Иннэ бастаан. Оннук. Бу биир интэриэһинэй медаль. Туоллаҕына былырыын күһүн Грецияҕа дьоммут международный турнирга үһүс миэстэ буолбутум. Ол туга мэдээлэ буолар. Сөп, уонна бу Иван Ярыгин бирииһигэр мэдээлэ. Международный турнир иккис буолбутум. Ити 1994 сылга. Былырыын Бу Красноярскайга 94 сылга Бу биллэн турар биһиги бары билэр бирииспит буолар. Бу Иван Ярыгин бирииһэ биир улахан лента турнирынан биһи билэбит. Манна бу хапсыһыын туһунан туга диэн этэй манна? Хапсыһын туһугар так хапсыһын туһугар финалга Богодинова хаанат диэн Дагестаҥҥа хотторбутум. Уолбун ол кэнниттэн пока көстүбүппүн. Оттон почти бүттэ былаах Чемпионат по вольной борьбе Пристарского бу Республика күрэхтэһиитигэр чемпионат республики бастаабытым Бороҕоҥҥо. Онно ити ылбыт медалым олор. Бу күрэхтэһиигэ кэнниттэн бириистээх миэстэлэргэ кимнээх тахсыбыттар? Ити мин кэннибиттэн иккис миэстэ Николай Яковлев тахсыбыта, үһүс миэстэҕэ Василий Стручков. 62 киилэ. Онно бу биир медали Это Международный турнир по вольной борьбе на приз Медведя, да? Алексей Александр Медведь турнир эмэ хас сыл ыытылла күрэхтэһии. Онно иккис миэстэ буолбутум. Бу хас сыллаах? Ити 1900 быйыл быйылга короче быйыл саас. Быйыл саас. Уонна бу медали баһаалыста. Уонна ити буоллаҕына Кубок мира команданан тахсан күрэхтэһэ дьиппит. Оны ити командадан үһүс миэстэ буолбут биэрбиттэр. Медали. Уонна бу биир остуол. Ити Ярыгин туга. Памятный сувенир курдук. Сувенир курдук. Сөп. Чэ, биһиги бу биллэн турар бу мэдээл элбэх көлөһүнүнэн, элбэх эрчиллиинэн, үлэнэн кэлэллэр. Биһиги билигин көрдөхпүтүнэ бу сытар көрөбүт. Чэ, итинтэн бу мэдээллэртэн эн саныаххар саамай элбэх үлэнэн, хаамай элбэх эрчиллиинэн, хаамай ыарахан хапсыһыылардааҕынан ханнык мэдээлэ олоҕу ханнык күрэхтэһиини ааҕаҕын? Сенатор булака бары медаль барыта даҕаны ыарааннык кэлэр. Мен барыта ыарахан буолда. Буолара буолуо Бары тэҥ. Бары оннук. Олор бу чэбиири маннык ыйтан көрөрөр буоллаха Три Старского буоллун олору чугастыы. Мин аныахпар бу республикаҕа саха уолаттара бэйэ-бэйэлэрин киирсиилэрэ бу маннык республиканскай түһүлгэ мин аныахпар атын да түһүлгэлэртэн хаалсыбат буолуо. Иннэ туох туох дии саныыбын. Оннук баҕа. Чисто психологический тустуу основном. Төксөрүтүн ыарахан буолуон сөп, бэйэ-бэйэтин билсэҕит, ханнык бары хайысханан барытын билсэҕит, онон тустарга эмиэ ыарахан буолуон сөп. Оннук буолар. Сөпчө бу үрдээх интэриэһинэй хаартыскалар бааллар бу ханна түспүккүнүй, кимнээхтэрий? Бу быйыл сайын булаана туох Филиппиҥҥа Манила куоракка сылдьан Николай Рожин бу уонна бу Владимир Дмитриевич Попов диэн бэт сахаларын тренердэрэ кинилэри кытта бу хаасыкаан түспүппүт. Уонна Бу биир интэриэһинэй хаартыска. Бу бииргэ биир командаҕа тустуруубун. Эмиэ Казахстантан тустар. Забраилов Эльмани диэн туох чечен уола. Ол улахан результаттаах ол диэн курдук. Командабыт саамай кырдьаҕас киһинэн ааҕабыт, улаастыыбыт. Ол кини буолар. Быйыл чемпионат мин иккис буолбута. Уонна чемпионат Азии бастаабыта. Тоҕус урук Олимпийский Барселона Олимпиада призера эн. Бу ханна түспүккүнүй? Уонна эмиэ же Манила түспүт хааскала. Уонна это Николай Рожин, Николай Николаевич Рожин түспүт хааска. Ити биллэрин курдук быйыл Олимпийскай сезон аһылынна. Ол курдук бу саха уолаттара барыта үчүгэй, этэҥҥэ буоллаҕына хас да уолбут бу Олимпийскай көбүөргэ тахсыах курдук буоллулар. Итиннэ оттон бу боруобалааһын диэн этиэххэ дуу, или хайдах атыннык ааттыахха сөбүй, итиннэ араас таһымнаах күрэхтэһиилэр, турнирдар буолаллар буолбат да. Итинэн бу билиҥҥи кэмҥэ инникигэр ханнык турнирдар кэтэһэллэрий, ханнык күрэхтэһиилэр кэтэһэллэрий? Оо, билигин хас биирдии киһиэхэ бэйэбит индивидуальнай планнаахпыт. Уонна мин индивидуальнай планым диэн олох атын уолаттартан атын. Тоҕо диэтэххэ, холоон сотору бу чемпионат Кубок Казахстана тустарыахтаахпын. Ол кэнниттэн холоро сбордарынан примерно сылга 8-9 күрэхтэһиини былааннабын международный турнирдар. Ол ити улахан таһымнаах международный турнирдар 8-9 күрэхтэһиини примерно былааннабын. Оттон этэр буоллахха бу до Нового года 3-4 күрэхтэһии наада. Это после Нового года 5-6 күрэхтэһииттэн короче март ыйга чемпионат Азии буолуохтаах. Туох Китайга буолуохтаах чемпионат Азии. Онно конкретно түөрт иһэ киирдэххинэ биирдэ Олимпийскай оонньууларга кыттар быраабылыахтаахпыт. Билигин ол толстунай былааммыт билигин чемпионат Азии түөрт киирэммит олимпийскай путевка ылыахтаахпыт. Хой ити мин личный бэйэм задачам, отоотун уолтар кэннэ ханнык государствоттан тусталларын бэйэлэрин кэннэ. Хой Герман Коптой Белоруссияттан кини чемпионат Европа алтайга киирдээн оҕолоро оннук возможностьлар дьэ курдук. Мин эмиэ баһын туспа, кини эмиэ туспа. Только үлэ бара турар билин даҕаны, Олимпиада үлэ. Просто диэн Олимпиада диэн тэххэ просто гынан баран онно хайдах Дьэ, биһиэхэ бу ити бэйэм билэрин курдук бэйэм иитиллибит оскуолам бу сотору кэминэн 105 сылын бэлиэтээри турар. Итиннэ оттон бу билигин даҕаны эһиги кэннигиттэн эрчиллэ үөрэнэ сылдьар уолаттар эмиэ куһаҕаны олус ситиһиилэнэ туста сылдьаллар. Эн кинилэргэ бу эдэр бырааттаргар оҕолорго туох диэн бэйэҥ баҕа санааҕын этиэҥ этэй? Оттон билигин буолаана хас биирдии киһи бэйэтин таптыыр дьыалатыгар таптыыр дьыалатыгар профессиональнай отношение тутуохтаах холобура холобура спордун дьарыктаахтар баҕалаахтар холобура чисто элбэх көлөһүн да наада бириэмэ ыытыахха наада постоянно там би примерно жети 86 85 сылтан уже уонтан тахса устата почти хас күн айартынан тугу барытын дартынан онтон импи тугу эрэ ситиэххин баара буоллаххына импи тугу эрэ ситиэххин наада оннук иннинэн хас биирдии киһи бэйэтин дьыалата профессиональный отношениета былаана ол кэнэ ол дьыалатын ситиһиилээхтик бэйэтэ олоҕун түмүктүү холороннук онон барыларыгар онно диэн этиэхпин баарым уонна эдэр ити тустуон дьарыктанар уолаттарга сүбэ-ама биэрэр буллаххыттан хас элбэх үлэ наада элбэхтэ дьарыктаныахха наада просто уонна Хора хайыр буллахха дьарыктанар буллаххына хора специально сыллаах соруктаах дьарыктаныахха наада. Вопрос именно дьарыктаныы диэн эмиэ этим. Онтон сыллаах соруктаах дьарыктанар киһи уже атын бары өттүттэн барытыгар үчүгэй буолар оннук. Чего эн дьиэҕэр уоккар кэлэн олоробут иннэн таарыйа бу бэйэн дьиэҥ кэргэнин дьиэ кэргэнин туһунан билсиһиннэрэр. Быйыл күн киирбиппит туохха куоракка оттон дьоннорбун киллэртээтим бэйэм уруккаттан баарбын гынан баран оҕобун киллэрбитим уонна кэргэммин оҕобун кыыспын киллэрбитим пока ол дьиэ боппуруоһа пока кыаллыбакка сылдьар онтон кыаллар ини эттэҕин Оттон билигин холобур эн бу туттарбар күрэхтэһэрбэр условия баар дуу баар дуу диэҥҥэ туох диэн эппиэттиэн этэй? То билин конкретно оннук дьыала илик буллаҕым просто бу снимайдаан олорон ыллахпына хайдах буолар Оттон бу билин пока улахан суох бу арендаҕын холобур ким төлүүрүй? Аренданы улаана туох управление спорта Баишев Юрий Петрович начальник. Титиһүрдээх элбэх кэлии барыа эһиэхэ баар, этэрин курдук иннигэр өссө уонча күрэхтэһиилээххин. Ити кэлиигэ барыыга дьэ ким көмөлөһөр? Спонсор да быһыытынан, разовайынан даҕаны холобур. Почти суох буллас. Артур, бу дьон-сэргэ билигин барыта бу Америка буолуохтаах сайыҥҥы 26 Олимпиаданы кэтэһэ, кининэн бу бу Олимпиадаҕа туох событиелар буолалларын, бу иннинээҕи күрэхтэһиилэргэ, күрэх ол Олимпийскай оонньуу иннинээҕи күрэхтэһиилэри барытын кэтии, билэ, көрө сатыы сылдьаллар. Итинэн ити биһи билэрбит курдук бу мааҕын эппиппит курдук өскөтө барыта үчүгэй буоллаҕына бу Олимпийскай оонньуулар иннинээҕи турнирдарга, күрэхтэһиилэргэ биһи сахалар, саха уолаттара этэҥҥэ үчүгэйдик кииристэхтэринэ, туһуннахтарына, бу Олимпиадаҕа кыттар оттон кыахтаахтар диэн биһиги билигин олох чиэһинэйдик, аһаҕастык этэр кыахтанныбыт. Дьэ ити ити этэн аһарбыппыт курдук итиннэ сүрдээх элбэх күрэхтэһиилэр. Өттө итиннэ итиннэ кэлиигэ барыыга элбэх үп харчы наада буолар. Иннэ дьэ тус бэйэҕэр эйиэхэ уонна атын да бэйэн табаарыстаргар, атын да тустууктарбытыгар сүрүннээн кимнээх көмөлөһүөхтэрэй, көмөлөһөллөрүй? Да блин, примерно маай пипи курдук 8-9 күрэхтэһиини адайыппыт. Итиннэ күрэхтэһэрбитигэр билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата өйүөхтээх осина. Уонна өйүү да сылдьар. Онон биллэрин курдук бу аҕыйах хонугунан сотору Америка тахсаммыт турнир гыһдьахтаахпыт, турнирга гыһдьахтаахпыт. Ол курдук биһини Мэҥэ Хаҥалас администрациятын дьаһалтата хайыр үбүлүүрдэр уонна Уонна бу бу кэнники бу булуктаах олимпийскай сылга короче. Сөпчэ бу кэпсэтиибит түмүгэр мин бу бэйэм биир дойдулаахтарын Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьонун аатыттан бу олимпийскай сезон саҕаламмытынан кини иннинээҕи бары күрэхтэһиилэргэ пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсаргар баҕарыам этэ уонна тус бэйэҕэр олох кытаанах доруобуйаны, дьоҥҥор-сэргэҕэр, бу кыра оҕоҕор, ийэҕэр, кэргэҥҥэр баргытыгар үчүгэйдик этэҥҥэ олороргутугар уонна бу кэлэн иһэр оскуола 20 сыллаах юбилейын ити кыайыыларынан үчүгэй настроениелаах көрсөргүтүгэр баҕара хаалабын. Бу Олимпиада ыллы этэргэ дылы 99 күн хаалла диэн эттилэр. Ону хаалла эһиги инники былааннаргыт. Табаһалыста Артур. Биһиги былаана бу былаана Торо Майа Минскэй куоракка Стайкия сборга барыахтаахпыт. Уонна 15 чыһылаалы сбордунан бараммыт 15-тэн 16 чыһыларга дылы Медведь Международный турнирыгар кыттыахтаахпыт. Ити бастакы билиҥҥи туохха бастакы кыттыыбыт. Онтон баран сходу Германия тахсаммыт сбордунан бараммыт Лейпциг куоракка маай ый бүтүүтүгэр онно эмиэ турнирга кыттыахтаахпыт. Ол кэнниттэн ол кэнниттэн уже билиҥҥи Туохтарбыт оннук бараллар, бастакы ыйбыт, онтон маны кэнники уже Володялыын хас биирдии бэйэбит индивидуально уже кини Кыргызстан хамаандатын кытта. Мин буоллаҕына туохха июнь ыйга буоллаҕына хайаҕас буолуохтаахпыт уонна буоллаҕына Бишкек куоракка турнир ыытыллыахтаах. Онно кыттан бараммыт онно кыттыбыппытын кэннэ биир ый хаалар. Олимпиадалар уонна сборда хаалаллар. Икки этаптаах. Бастакы уонна иккис этап. Бүттэ. Баҕаста Володя. Мин индивидуальный былааным диэн бу бүтэн ааспыт Азия чемпионатын кэнниттэн бэлэмнэнии былаана тренербин Баһылык Төбүс кытары Уларовы кытары уонна Киргизия старшай тренера Донбаев Джени Бикбоевичтыын барытын араҥалаан былааннаан баран мин полностью индивидуальный графикка киирэбин билигин. Онтон основном эттэхпинэ буоллаҕына ити Артур эппит күрэхтэһиилэрин учебно-тренировочный сбордарын барытын мин ааһабын. Ол онно ааһарбар буолан мин основном творческай өттүгэр охтобун. Ол творческай өттүгэр охтуум диэн мин буоллаҕына бу уже 2 сыл кэриҥэ тренер амплуатыгар сылдьабын. Ол аата буоллаҕына активный спортсмен курдук. Тренер оруолун бу баһылык түөскэ эмиэ тэҥҥэ толорсо сылдьабын. Оннук уолаттарбар эмиэ күүс-көмө тренер быһыытынан балаһыанньаҕа балаһыанньаларга ырытыыга оннук более творческий соҕус көрөбүн индивидуальный планы. Уонна соответственно олох туох олимпиада иннинэ ыытыллар программанан барыта баһын түс уонна бу Николай Николаевич разработкалаабыт былааннарынан киирэр. Василий Петрович эн бу инники тренерскэй былааннарын бу биһиги олимпиецтарбытыгар. Биһиги бу олимпиада аҕыйах хонук хаалла, үс ый. Онно ити уолаттар эппиттэрин курдук күрэхтэһиилэр былаанынан тураллар. Уонна бу кэнники кыһылга биһи аан дойду саамай күүстээх спортсменнарын барытын видеозапись оҥорбуппут. Ону билигин ырыта сылдьабыт уонна хас биирдии спортсмеҥҥа биһи бириэмэ биэрэн, онно индивидуально ыйааһыннарынан бэлэмнэниэхпит. Билигин основной бэлэмнэбитин биһи бу хас биирдии күүстээх спортсмеҥҥа кинини кытта хайдах тустарга кини утары албас уонна тактика бэлэмниэхтээхпит. Вот, ону барыахпыт уоннаттан Олимпиада буолуон 20 хонук иннинэ Америка бараммыт бэлэмнээн баран онтон дьэ тиийэн кыттыахпыт. Оттон инники ыал эттэххэ буолла бу Олимпийскай сыл бүтэн эрэр. Ити Олимпиада буолара үс ый хаалла, ол кэнниттэн уже бүгүҥҥэттэн ыла биһи уже бу 2000 сыллаах Олимпийскай оонньууга бэлэмнитин саҕалаатыбыт диэн этэбит. Вот онно сыаллаан уже бүгүҥҥэттэн ыла үлэлээн барабыт. Баһаналарын күндү биһиги биир дойдулаахтарбыт, уолаттарбыт, убаастабыллаах Баһылай Петрович, эһиэхэ биһиги бу бары биир дойдулаахтаргыт, табаарыстаргыт, дьоҥҥут-сэргэҕит аатыттан, оттон өссө даҕаны Олимпиада, Олимпиадаҕа дылы эфиргэ көрсүөхпүт дии саныыбыт. Вот дьэ, бу Олимпиадаҕа дылы көбүөрдэргэ уонна үлэҕитигэр бу ити эппитим курдук Мэҥэ Хаҥалас дьонун-сэргэтин аатыттан биһиги эһиэхэ бары үтүөнү, бары ситиһиини, кэрэни баҕара хаалабыт. Өссө төгүл баһылларын.